Mi dó gbe nú mi mɛ bǐ ɖo zǎnzǎn égbé ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Mi mɛ e ɖo tó ɖó mì wɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mi dó ná nɔ. Zǎnzǎn égbé ɔ́, un jló ná lɛ́ má nǔɖé kpódó mi kpó nú hwenu kpɛví ɖé. Có mǐ ná bɛ́ ɔ́, mi gbɔ nú mǐ ní xo ɖɛ. Papá, ɖo nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Mawu lɛblánɔ, mǐ dó kpɛ́. Mǐ ɖɔ gigo, yɛ̌yi, susu ní nyǐkɔ towe. Yɛ gigo lɛ́ɛ bǐ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Mǐ jló ná kplɔ́n nǔ vǐ towe lɛ́ɛ. Gbɔ nú ní ma nyí agbaza mǐtɔn ó, mais gbigbɔ towe ɖésú. Bɛ́ kpódó mǐ kpó, bó fó kpódó mǐ kpó. Gigo lɛ́ɛ bǐ xwíí ní nyǐkɔ towe tɔn. Ɖo Jezu Klísu Mawu ví ɔ́ sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Ɖiɖe mǐ nɔ ná xóta lɛ́ɛ gbɔn hwɛ̌ có nɔ bɛ́ ɔ́, zán tɛn égbé mɛ ná mi xóta égbé tɔn. Xóta égbé tɔn wɛ nyí gbǎ gbɛ towe lésú. Gbǎ gbɛ towe lésú. Flansé gbe ná ɖɔ recréer votre monde. Recréer votre monde. A ɖǒ gbɛ ɖé bɔ a ɖǒ ná gbá, nɔví ce. A ɖǒ gbɛ ɖé bɔ a ɖǒ ná construire. A ɖǒ gbɛ ɖé bɔ a ɖǒ ná bló ɖó. A ɖǒ gbɛ ɖé bɔ hwɛ ɖésú a ɖǒ ná créer. Égbé ɔ́, mǐ ná kplɔ́n we ɖě a sixú créer monde towe lésú gbɔn bó vivre ɖ'é mɛ. Ça, é dépend monde ɖě a ba bó ná créer. É dépend monde ɖě a ba ɖe bó ná créer. Ɖó gan mǐtɔn wútu ɔ́, gbɔ nú mǐ ní byɔ́ Mawu sín xomɛ kléwún. Ɖó mǐ ma sixú ɖɔ nǔɖébǔ, mǐ ma sixú kplɔ́n nǔɖébǔ mɛ lɛ́ɛ Mawu xomɛ vo. Xó tɔn wɛ nyí gbɛ kpódó hǐnhɔ́n kpó nú alindɔn mǐtɔn. Mǐ ɖo Hébreux chapitre 11, le verset 3. Par la foi, nous comprenons que les mondes ont été formés par la parole de Dieu, de sorte que ce qui se voit n'a pas été plutôt fait de choses qui apparaissent. Nǔɖiɖi wɛ zɔ́n bɔ mǐ mɛ bǐ mǐ tunwun ɖɔ è gbǎ gbɛ ɔ́, è vɔ́ gbɛ ɔ́ bló, è bló gbɛ ɔ́ gbɔn xó Mawu tɔn dali. Bɔ nǔ e mɔ mǐ ɖe lɛ́ɛ bǐ xwíí égbé ɔ́, ɖěbǔ tíin xó ɔ́ mɛ vo ǎ. Gloire à Dieu. Gbɔn nǔɖiɖi mɛ vo. Nǔɖiɖi wɛ zɔ́n bɔ è gbǎ gbɛ yětɔn lésú. Nɔví ce, a ɖǒ monde ɖé bɔ hwɛ ɖésú a ɖǒ ná créer. A ɖǒ monde ɖé bɔ hwɛ ɖésú a ɖǒ ná vɔ́ bló ɖó. Kpódó nu towe kpó, kpódó xóɖiɖɔ towe kpó, kpódó zǐnzán towe kpó. Ɖó gan mǐtɔn wútu ɔ́, mǐ ná kán wezun kpɛɖé ɖo zán tɛn égbé. Gbɔ nú mǐ ní xa Genèse chapitre 1, le verset 2. Il dit : Et la terre était désolation et vide. Il y avait des ténèbres sur la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu planait sur la surface des eaux. Gloire à Dieu. Bɔ ablu dó, bɔ gbɛ ɔ́ ɖo xlolo mɛ mɔ̌. Ablu dó gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo gbɛ ɔ́ mɛ, ɖo tɔ lɛ́ɛ sín nukún mɛ. Bɔ gbɛ Mawu tɔn ɔ́, é ɖo avava nyi wɛ ɖo tɔ lɛ́ɛ sín nukún mɛ. Verset 3. Et Dieu dit : Que la lumière soit, et la lumière fut. Oh, j'aime, n yí wǎn nú passage élɔ́. Et Dieu dit : Que la lumière soit, et la lumière fut. Nɔví ce, a ba bó ná bló monde ɖé dó ɖo égbé a? A ba bó ná créer monde towe lésú a? A ba bó ná vivre bɔ yɛ ná ɖo côté, hɛn ná ɖo côté, azɔn ná ɖo côté, wǔvɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná ɖo côté a? A ba bó ná vivre gbɛ ɖé ɖě gbɔnvo nú gbɛ ɖě mɛ lɛ́ɛ vivre ɖo dotóxwé kabǐ prison kabǐ fí tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ a? A nǎ vivre gbɛ élɔ́ kpódó nu towe lésú kpó. Un ɖo xó kanbyɔ́ mɛɖé wɛ ɖo zán tɛn égbé. Problème ɖě a ɖǒ ɖo gbɛ towe mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí complet, hwɛ ɖésú wɛ créer problème lɛ́ɛ. Ya ɖě ji a ɖe ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ créer yajiji towe. Ba xá ná égbé ma ɖɔ non, pourquoi prophète Élie ɖo mɔ̌ ɖɔ wá jí? Non. Hwɛ ɖésú wɛ créer monde towe ɖě vivre a ɖe ɔ́. Nǔ ɖě a ɖɔ ɖo sɔ e wá yi ɔ́ wɛ è nyí ɖo égbé. Nǔ e a ɖɔ ɖo égbé ɔ́ wɛ ná ɖɔ nǔ e nyí gbé a ja ɖo sɔ zán tɛn. Mars mɛ tɛgbɛ ɔ́, tafɛ́nmɛ lɛ́ɛ nɔ wá. Oui, Tafɛ́nmɛ ná lɛ́ vɔ́ wá ɖo mars mɛ. Temps lɛ́ɛ nɔ bló mɔ̌, ní ján wɛ akwɛ́ nɔ hán mi ɖo temps lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ, ní xweyǐgbe fin du mois. Chaque fin du mois akwɛ́ ná nɔ hán we. Parce que a ɖo monde towe ɖésú créer wɛ dó mɔ̌. Ɖě gbɛ ɔ́ mɛ ɖe ɔ́ jló Mawu ǎ. Puis Dieu dit, libra ko libra sokete lebra kayabaso. La konda laba lelebobo sekete lebra so kayaba. Bɔ Mawu ɖɔ hǐnhɔ́n ní tíin, bɔ hǐnhɔ́n tíin. A jlǒ ná ylɔ́ nǔɖé sín tíntín mɛ bɔ é ná tíin. A jlǒ ná ɖɔ xó nú situation ɖé bɔ situation ná ɖótó gbe towe. Fí ɖé dó ablu ɖo gbɛ towe mɛ bɔ a ná ɖyɔ́ fí mɔ̌hunkɔtɔn hú jɛ hǐnhɔ́n. Ma a besoin bó ná kán wezun a? A ba besoin ɖɔ xó wɛ gbɔn ɖo kɛnklɛ́n zé mi wá wú ba ɖé wɛ ɖé ɖé bɔ a besoin bó ná ɖɔ mɔ̌ a, nɔví ce. Ní monde de vivant ɖé ma jló we ǎ, vɔ́ monde ɔ́ créer kpódó nu towe kpó ɖo zǎnzǎn tɛɛn égbé. Vɔ́ monde ɔ́ créer kpódó nu towe kpó ɖo zǎnzǎn tɛɛn égbé. Bɔ Mawu ɖɔ ɖě monde ɔ́ ɖe ɔ́ jló Mawu ǎ, ɖě gbɛ ɔ́ mɛ ɖe ɔ́ jló Mawu ǎ. É jló ná créer nǔ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ, é jló ná bló bɔ atín lɛ́ɛ ná tɔ́n. É jló ná bló bɔ vraiment hwesivɔ́ ná dín ɖo aga. Lika so ke telebraka. É jló ná bló bɔ nǔ lɛ́ɛ ná tíin. Ɖě é ɖe ɔ́ jló Mawu ǎ. Bɔ é ɖɔ hǐnhɔ́n ní tɔ́n, bɔ hǐnhɔ́n tɔ́n azɔn ɖokpó. Ah, mɛɖé ɖo tó ɖó mì zǎnzǎn tɛɛn égbé. Ní ablu dó gbɛ towe mɛ ɔ́, un ylɔ́ hǐnhɔ́n sín tíntín mɛ ɖɔ ní tíin ɖo gbɛ towe mɛ din ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hǐnhɔ́n tíin ɖo gbɛ towe mɛ ɖo zǎnzǎn tɛɛn égbé. Bɔ é ɖɔ hǐnhɔ́n ní tíin, bɔ hǐnhɔ́n tíin. A ɖó ná gbá gbɛ towe kpódó nu towe ɖésú kpó. É ma ɖo mɛ ɖěbǔ sín alɔ mɛ. Gbɔ nú mǐ ní xa fí élɔ́ gbɔn gúdo ɖó gan mǐtɔn tó. Romains chapitre 10, le verset 8. Mais que dit-elle ? Oh, mais que dit-elle ? La parole est près de toi. La parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. C'est-à-dire la parole de la foi, laquelle nous prêchons. Laquelle nous prêchons. Xó e lá wɛ un ɖe ɖo zǎnzǎn tɛɛn égbé ɔ́, nɔví ce, é ɖo nu towe mɛ. É ɖo nu towe mɛ. Oh, Jesus. É ɖo nu towe mɛ. É ɖo akpá towe. Ɖɔ tɔn, ɖɔ tɔn. Bɔ a nǎ vɔ́ gbɛ towe ɖésú bló. Ní ɖɔ ya ma jló we ǎ, gbɛ. À moins que ya jló we. Ní ɖɔ promotion jló we ɔ́, ylɔ́ ɛ ní tíin. Ní a nyí jeune maman ko da asi ǎ, asi ɖagbe a ja, a nǎ ylɔ́ ɛ bɔ é ná tíin. Mo ná wá compromettre problème, compromettre nǔ towe lɛ́ɛ ǎ. Ní ɖě asi towe ɖe ɔ́, é ma jló we, ɖě asú towe ɖe ɔ́ ma jló we. Ahan ɔ́ nu bó nɔ mu ɔ́, a besoin ma jɛ lǐlá nú mɛ lɛ́ɛ jí ɖo quartier ǎ. A besoin ma jɛ Mawuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ mɔ jí bó jɛ lǐlá nú yě jí ǎ. Créer situation ɖě ba a ɖe ɔ́ kpó nu towe kpó. Ní vǐ towe ma nɔ se tónú ǎ, assez c'est assez, a ko ɖɔ dín, vǐ élɔ́ ɔ́, ta gojogojo, awɔntín gbígbán, nukún doun, ta lozǐn lɔhun, kabǐ ta sɔ́klé lɔhun. Hwɛhwɛ ɔ́ sise tónú gbeɖé ɖo gbɛ towe mɛ ǎ. Nɔví, a ɖó ná stopper xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖiɖɔ dó vǐ towe sín gbɛ jí. Vǐ ce ɔ́, vǐ ɖagbe wɛ, vǐ e se tónú wɛ. Malgré que chaque fois ɖě a nɔ mɔ ɖɔ situation tɔn nɔ empirer bɔ tó ma se tɔn ɖo sínsɛ́n gɔ́ ná wɛ. Continuer, continuer, ɖo yiyi wɛ, ɖo ɖiɖɔ wɛ. Vǐ ce ɔ́, vǐ ɖagbe wɛ, hwɛhwɛ gblé ǎ. A nyɔ́ ɖo vǐ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, a jlɔ́ ɖo vǐ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, a se tónú ɖo vǐ lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ. Bɔ a nǎ créer monde nɔ ɖe ba a ɖe ɔ́. Monde nɔ ɖe ba a ɖe bɔ é ko lɛ́ nyí xó ɖɛ nú ɖi mɛ ɖiɖe Mawu tɔn ɖě ylɔ́ ɖo azǎn e gbɔn gúdo lɛ́ɛ mɛ, nǎ dó ɖɔ ayixa Mawu tɔn nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Égbé ɔ́, monde énɛ́ ɔ́, ɖě mɛ a ɖe bɔ é ma jló we ǎ, bɔ a ma tunwun ɖě a nǎ bló gbɔn bó ná tɔ́n sín mɛ. Un vɔ́ monde énɛ́ ɔ́ créer nú we din ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Monde créer nú we wɛ un ɖe din a, alɔ ná ló un din ɔ́, é wɛ monde ɖé mɛ a nǎ byɔ́, bó ná ko nǔ káká nú azǎn e kpo, bɔ a nǎ zán hweglɔ́ fí lɛ́ɛ bǐ xwíí. Ɖě a ɖɔ amǐ e jɔ mɔ̌ dó jǐ towe, é nyí mɔ̌ ɖó jǐ towe, ɖo nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Oh. Thank you, Jesus. Thank you, Father. A nǎ créer monde towe ɖésú. Ɖɔ a ɖótó mì ɖo égbé ɔ́, nǔ ce wú lɛ́ bɛ́ ɖo gbɛ towe mɛ. É nyí mɔ̌ ɖěbǔ ná ɖiɖɔ ǎ, ɖo Jezu Klísu Mawu ví ɔ́ sín nyǐkɔ mɛ. Nɔví ce, ní Jezu Klísu ní dó nú we. É yi hweɖěvonu.